Mathilda. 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 Alors quoi, tu zoomes? Hé hey. Mathilda. Mathilda. Mathilda, que fais-tu là cachée sous les magnolias? Qu'est-ce que tu fais là, Mathilda? Mathilda. Mathilda, dis-moi tout bas qui te fait pleurer comme ça. Pablo t'attend depuis 3 ans. Pedro t'offre un appartement. Pepito de son côté pour toi veut se suicider. Et tout le monde, Mathilda. Mathilda. Mathilda, que fais-tu là si l'amour te tend les bras? Et encore une fois, Mathilda. Mathilda. Mathilda, dis-moi tout bas, as-tu peur de sauter le pas? T'es amoureuse de Rodriguez, qui devait t'épouser en blanc. Il t'avait confié son pèse et t'attend depuis 10 ans. Ah, c'est poireauté, Mathilda. Mathilda. Mathilda, si je comprends bien, tu as trop le cœur sur la main. Mets-le sur ton pied, Mathilda. Mathilda. Un beau jour, tu te retrouveras avec ton cœur sur les bras. Tout cela est plutôt terrifiant, car tu viens d'avoir 60 ans. Et je ne sais plus quoi penser, tu devrais te décider. Allons-y, la vieille Mathilda. Mathilda. L'amour, tu peux constater, ce n'est pas comme le café. Mba la kachumba, Mathilda. Mathilda. Mieux le consommer avant qu'il ne soit passé. Et plus doucement, Mathilda. Mathilda. L'amour tu peux constater, ce n'est pas comme le café. Et maintenant plus fort, Mathilda. Mathilda. Il vaut mieux le consommer avant qu'il ne soit passé. S'il fallait faire la guerre en dentelle et cerner l'armée des jouvencelles au printemps, s'il fallait marcher, marcher sans trêve, sans mousquet et le sourire aux lèvres en chantant, ça ferait dans mon quartier et dans le monde entier un bel embouteillage. S'il fallait faire la guerre en dentelle, on verrait partir à tire-d'aile les gars de 20 ans. S'il fallait faire la guerre en dentelle, s'il fallait gagner le cœur des belles dans les bois, sans galons, fleurs à la boutonnière, sans canon, le cœur en bandoulière, les soldats chercherait le corps à corps qui ne fait pas de mort mais fait des mariages. Les drapeaux seraient de soie légère, les berceaux auraient la croix de guerre, pas la croix de bois. Il est né dans un quartier tocard, mal famé, près de Barbès-Rochechouart.
Ses parents étaient pas bien méchants, mais avaient pas d'argent. Et ce produit-là se reproduit pas chez les pauvres gens. Alors, il s'est élevé dehors. Il régnait sur les gosses du quartier. À 15 ans, pour plaire aux filles, il chipait la moto du mécano. Les jours se glissent, les filles grandissent, leurs yeux verts vous grisent, on fait des bêtises. Dans la nuit, un triste soir de pluie, il a pris pour épater Danny une bagnole qu'un type prend très mariole. Boulevard des Batignolles avait laissé sans la fermer près d'un café. Alors, il a foncé trop fort. Dans la rue, un vieux bonhomme est mort. Et traqué par toute la ville, affolé, il est parti s'embarquer. Les nuits se traînent, les filles ont de la peine, mais elles oublient vite, et l'amour vous quitte. Tout là-bas, par le Guatemala, y a un gars qui pleure quelquefois. La la la, la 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 la. Marie, Marie, Marianne, en garde à toi, Marianne. Plus l'homme est poli, jolie Marianne, moins il se conduit comme un gentleman. Marianne, oh Marianne, si pour faire un tour Manolo t'offre son âne, monte-y toujours. Mais s'il veut sous le prétexte que c'est la saison, cueillir des violettes le long des buissons. Attention, Marie, Marie, Marianne. Attention aux violettes, Marianne. En garde à toi, Marianne. Je le connais, ce Manolo. Plus l'homme est poli, jolie Marianne. Oh le coquin. Si Pablo sur l'esplanade dans la nuit d'été vient chanter la sérénade, tu peux l'écouter. Mais un soir, s'il te propose de jouer pour toi dans ta chambre close, la malagueña ne l'écoute pas. Marie, oh non, Marie, ne l'écoute pas. Marianne, tu penses, je suis sérénadeur moi-même. Toi, je connais le coup. Voulez-vous que je vous chante une petite chanson? Et puis hop, le temps de l'écouter, hop. Tu m'as compris, hein. Si l'orage après vendange vient à éclater et que lui ouvre sa grange, tu peux t'abriter. Mais fermant la porte ensuite, s'il veut que tu ailles pour sécher plus vite, t'asseoir dans la paille. Aïe, aïe, aïe. Aïe, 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 la paille, la paille, la paille, attention, ça brûle. Il n'y a rien de plus dangereux que la paille. On s'y couche et on prend feu. Sacré Marianne. Mais par contre, si Pépé, qui n'a rien cherché, à ta porte vient frapper tout en dimanché, bien qu'il soit de ceux qui t'aiment le moins dégourdi, réponds avant même qu'il ne t'ait rien dit. Oui, oui, oui. Oui, oui, Marianne, dis oui, mais dis oui. Qu'est-ce que tu fais pour dire oui? Enfin quoi, je suis encore... Mais dis oui. Oh, Pépé, ça marche, c'est dans la poche. Mais qu'est-ce qu'il attend, il est pas dégourdi. Pépé, tu peux... Oui, Marianne, mais où sentez-vous? Pépé, mais dis oui. Oui. Oh, pour une fois qu'elle tient un pigeon, c'est pas croyable. Pépé, elle a dit oui. Marianne a dit oui. Mais non, elle a pas dit non, elle a dit oui. Il
là. Je comprends rien, celui-là. Marianne, tu dis qu'il est parti. Marianne a dit oui. Dans la boutique du tailleur, tes vieux parents, tes frères, tes sœurs, nous avons tant de peine au cœur. Sarah, Sarah, reviens vers nous. Mamie ne cesse de pleurer. Ta grande enfant, son adorée, tu fus toujours sa préférée. Sarah, Sarah, reviens vers nous. De quoi avais-tu donc besoin? Chez nous, tu ne manquais de rien. Pourquoi es-tu partie si loin? Ici, quelle vie de tout à coup? Papy commence à être vieux, il a déjà de mauvais yeux, te sachant là, il irait mieux. Sarah, Sarah, reviens vers nous. Dans la boutique du tailleur, tes vieux parents, tes frères, tes sœurs retrouveront l'ancien bonheur. Sarah, Sarah, si tu reviens, tous attablés les soirs d'hiver, lorsqu'un par un, mamie nous serre, nous sentons qu'il manque un couvert. Sarah, Sarah, et c'est le tien. On lit tes lettres d'Amérique, t'as fait un parti magnifique. Alors tes sentiments s'expliquent, tu veux oublier d'où tu viens. Hélène aura bientôt 20 ans, elle s'en ira peut-être avant. On ne vit pas pour ses parents. Sarah, Sarah, je le sais bien. Sois donc heureuse et sans regret. Ne nous oublie pas tout à fait. Tu as la vie dont tu rêvais. Sarah, Sarah, tant pis pour nous. Là, faut siffler, c'est pas bon, c'est pas sifflé. Comment, c'est pas sifflé, les... Non, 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 c'est pas sifflé, on a parlé, c'est sifflé. Il y en a pas un qui s'est sifflé. Non, non, c'est pas sifflé. Ah bah ça va être un très mauvais disque, c'est... Vous vous rendez compte, c'est la baisse du disque, faut que c'est siffle. Oh, je te jure, c'est bien mauvais. Voir une fois que je tombe sur les grosses ventes, puf, il s'est pas sifflé. Ça n'arrive qu'à moi des trucs pareils, je te jure. Moi, j'ai joué du pipo, vous voulez pas que je joue du pipo? Ben, pipo, les sifflets. Dans le film, c'est de laisser la sifflette qui a marché. Bon bah faites comme moi là, attendez, arrêtez, vous allez voir. Regardez. Oh, ouais, ouais, on me charriez pas, hein. Alors allez-y, allez-y. Bon, bon, écoutez, alors faites la, on verra ce que ça va donner. Bon, arrêtez, arrêtez. C'est épouvantable, c'est épouvantable. Alors, resifflez alors, c'est meilleur. Ouais, ouais. Oh là là là. Quel désastre. Ça va être un très mauvais disque. Hein. Oh. Heureusement que vous étiez pas dans le film. Hein. Il sera écroulé tout seul, le pont. Là. Oh, quelle catastrophe, dis donc. Oh, c'est un désastre. J'en vaudrais pas un. Hein.
Oh là là, c'est très mauvais, hein. Pouvantable. Ce n'est qu'une île au grand soleil, un îlot parmi tant d'autres pareils, où mes parents ont vu le jour, où mes enfants naîtront à leur tour. Oh mon île au soleil, paradis entre terre et ciel, où le flot tout le long des jours chante sable fin sa chanson d'amour. Au grand matin, coiffée de rosée, elle a l'air d'une jeune épousée. Je la regarde et mon fardeau semble aussitôt léger sur mon dos. Oh mon île au soleil, paradis entre terre et ciel, où le flot tout le long des jours chante sable fin sa chanson d'amour. Que jamais ne vienne le jour où l'on entendrait gronder les tambours. Ça ferait peur aux grands oiseaux et pourrait troubler nos doux calypsos. Oh mon île au soleil, paradis entre terre et ciel, où le flot tout le long des jours chante sable fin sa chanson d'amour. Je te quitte, de retourner travailler à travers les jalousies. Le soleil se colle à toi et sous sa caresse tu t'éveilles et ton sourire, c'est mon soleil à moi. Je vais partir pour l'usine, je vais chauffer les fourneaux, mais je pense à ma câline qui m'attend dans son hameau. La fumée de la chaudière emportera mes baisers, et si tu te penches à ta fenêtre, ami très cher, tu peux les attraper. C'est Saint-Pierre à la sirène, je repose mes outils. Je vais retrouver ma jolie reine, c'est maintenant que je vis. Elle a mis sa jupe blanche, une fleur à ses. Nous irons tous deux au petit café de Marie-Blanche comme deux amoureux. Une mazurka commence et je te prends dans mes bras.
je me grise de la danse. Et je me grise de toi. Et ce soir, dans la nuit fraîche, étendu sur le grand lit, je mordrai tes lèvres et je mordrai ta peau de pêche, ma joie, ma fleur, ma mie. Buenas noches, mi amor. Bonne nuit, Charles. Oui, le petit loutelin. Que c'est mignon, toi. Bonne nuit, que Dieu te garde. Hein? Merci. À l'instant où tu t'endors, oh, n'oublie jamais que moi, je n'aime que toi. Non, hein? Oui. N'oublie pas, hein? Non. N'oublie pas, hein? Non. Non. Charles, écoute. Une grosse bibise là. Buenas noches, mi amor. Bonne nuit, chérie. Avec toi, mon cœur bavarde. Ah oui. À la vie et à la mort, tu es à moi. Sinon, oh, en garde, hein. Mais oui. Charles. Arrête. J'attendrai ton réveil. À propos, remonte-le. Voilà. J'attendrai le retour du soleil. Quand le ciel sera bleu, nous serons tous les deux. Et pour la vie entière. Allons, Charles, allons. Ouh, le joli bisou pour sa louloute là. Charles, voyons. Mais je l'aime, moi, ce petit papa. Mais oui, mais oui. Oh. Buenas noches, mi amor. Bonne nuit, bonne nuit. Ma chérie, fais de beaux rêves, hein. Laisse-moi, laisse-moi. Pense à moi quand tu t'endors. Toujours, toujours, pense à notre amour. Mais oui, mais oui. Qu'est-ce qu'il y a? Mais tu m'as fait peur. Oh. C'est moi. Oh, écoute. Mais oui, mais oui. Buenas noches, mi amor. Buenas noches. Alors, alors, laisse-moi dormir. Bonne nuit. Fais de beaux rêves. Où veux-tu que j'en fasse des rêves? Pense à moi quand tu t'endors. Oh là là, là. Toujours. Oh, tu baves. Pense à notre amour. On le bise, là. Oh, écoute, laisse-moi. Oh, mais bon, bonne, en fait. Mais écoute, enfin, toi, laisse-moi dormir, quoi, la femme. Oh, mais. Bon. Cécilia, t'es la plus belle. Viens danser la mazurka. Cécilia, t'es la plus belle. Viens danser la mazurka. Cécilia, t'es la plus belle. Viens danser la mazurka. Sous les grands palmiers de la plage, tous les musiciens sont venus. Une fleur éclose au corsage. Voilà Cécilia qui danse pieds nus. Cécilia, t'es la plus belle. Viens danser la mazurka. Plus vive qu'un feu dans la brousse, Cécilia tourne devant eux. Bien cambrée sur ses jambes rousses, rien qu'à la voir on se sent heureux. Cécilia, t'es la plus belle.
garçon se joint à la danse. Les yeux dans ceux de Cécilia, ses hanches suivent la cadence. Elle le frôle de ses beaux bras. D'autres se joignent au groupe, le village se met à tourner au soleil de la Guadeloupe. Mais Cécilia vient de s'envoler. Cécilia, t'es la plus belle, viens danser la mazurka. Elle fuit sous les frais ombrages avec le garçon de son cœur. Et ceux qui restent sur la plage ont repris le doux refrain en cœur. Cécilia, t'es la plus belle, viens danser la mazurka. Cécilia, t'es la plus belle, viens danser la mazurka. Thank you.
matin-là, en me levant, j'avais bien mal aux dents. Oh là là, je sors de chez moi et je fonce en pleurant chez un nommé Durand. Qu'est dentiste de son état et qui pourra m'arranger ça? Oh, la salle d'attente est bourrée de gens, et pendant que j'attends, oh, oh là là, sur un brancard passe un mec tout blanc, porté par deux masters. Je me lève déjà pour foutre le camp, mais l'infirmier crie au suivant. Je suis debout devant le dentiste, je lui fais un sourire de crétin. Il me pousse dans le fauteuil et crie en piste, il a des tenailles à la main. Oh maman, j'ai les guiboles en fromage blanc. Avant même que j'ai pu faire ouf, il me fait déjà sauter trois dents. En moins d'une plombe, mes pauvres molaires sont retournés dans leur tombe. Oh là là, voilà qui me plombe mes deux plus belles dents, celles que j'ai par devant. Il me grille la gueule au chalumeau et il me file un bon verre d'eau. Il me dit, il faut régler votre dette, je venais d'être payé la veille. Ce salaud me fauche tout mon oseille et me refile 50 bananes. Oh maman, et il ajoute en rigolant, je suis pas dentiste, je suis plombier. Entre voisins, faut s'entraider. Oh. Et moi je gueule ce soir, le blues du dentiste dans le noir. Maintenant qu'il n'y a plus de dents, qu'est-ce que je vais lui dire à ma pépi? Alors maintenant me blesse, je peux...